Teˇ kaꞈ teˇ ti lo chehˇ taˍ ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ k'oˆ leh ngaˬ na g'euˆ leh hk'a shuˍ, ngaˬ maˍ hkiˇ awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˇ la ve yoˬ meh. Yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ lo awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haiˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te k'ai ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Awˬ lawˉ peu teˇ maˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haiˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haiˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kanˉ te caˇ paˍ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui shu mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca te caˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haiˬ te k'ai k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ hpuˇ teˇ hpaˍ i ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ca guiˇ tuˇ ve maˇ k'oˆ le, oˇ hk'e ca te ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ law k'o hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ leh kaꞈ, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ g'a le, ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ maˬ maˇ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shu ca yuˬ la ve htaꞈ dawˇ hkiˉ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ shu ca yuˬ la ve le, ngaˬ hui htaꞈ shu nyiˉ nehˬ laˇ ve, oˇ hk'e le teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a dawˇ hkiˉ ve yoˬ le. Awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haiˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, tuˉ leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ sheˍ law. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ haiˬ te k'ai ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui htaꞈ shu hawˉ lehꞈ la ve kaꞈ g'a dawˇ hkiˉ ve yoˬ. Shu hawˉ lehꞈ la leh, awˬ nu teˇ maˬ k'o aˬ ma cawˬ sheˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nyiˉ tiˍ laˇ ve le, shu nyiˉ nehˬ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw g'a dawˇ hkiˉ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shu mvuhˇmiˬ lo gaˬ htawˇ gaˬ-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'aˬ lo k'ai kaꞈ hk'a sha sha k'ai g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇmiˬ lo teh taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve a hkaw-anˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a loꞈ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o, hk'aˬ lo nawˬ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi htaˇ gaˬ k'o, awˬ baˬ ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ, hk'a sha sha guiˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'e, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve htaꞈ pa taw, chaw chawˇ chaw hawˉ caˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Peuˬ k'o, nawˬ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ hk'a biˇ hk'a loꞈ g'a hkanˍ caˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve htaꞈ pa taw, shu nawˬ htaꞈ yuˬ keu ve kaꞈ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Peuˬ k'o, shu nyiˉ nehˬ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ, nyiˉ te baˆ te ve kaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'a hawehˬ te k'ai ve htaꞈ pa taw, nawˬ kanˉ te caˇ chehˇ ve awˬ hk'awꞈ biˇ-oˬ, nawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ, nawˬ pa nawˬ e geh k'oꞈ e yoˬ k'oˆ law k'o kaꞈ, hk'a sha sha k'oꞈ e g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le k'oˆ k'o, shu mvuhˇmiˬ lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ naˉ neˬ le, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh g'a te cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'e, nawˬ kanˉ teˇ maˬ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh nawˬ te gaˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ g'a shaˆ-oˬ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e shu mvuhˇmiˬ lo k'ai g'a tuˬ awˬ pon passport k'oˆ ve mvuhˇmiˬ hpanˍ tuˬ ve lehˬ maꞈ teˇ hpaˍ nawˬ g'a te ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e medical check k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ leh caˉ daꞈ ve nawˬ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha laˇ, nawˬ awˬ to hk'aw teˇ chiˉ a naˍ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaꞈ nyi peuˬ sheˍ leh, ထောက်ခံစာ k'oˆ ve htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ အလုပ်သမားကတ် k'oˆ ve kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon အလုပ်သမား shaˉ naˉ lo k'ai leh, အလုပ်သမားကတ် k'oˆ ve htaꞈ g'a yuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e le ngaˬ hui shaˉ tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaˉ tiꞈ g'a taˍ tuˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a yiˇ uiˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ le, a yiˇ uiˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ lo k'ai kaꞈ le ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui k'ai ve htawˇ kaꞈ le, hk'aˬ hk'e le ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ ve liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui meˆ tuˬ le copy hk'a dehꞈ te teh tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hpfuhˇ cawˬ ve chaw law k'o kaꞈ hpfuhˇ hk'a dehꞈ htawnˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui kanˉ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ hui shaˍ choˆ te-a ve le, shaˉ hpawˇ shuˍ daꞈ ve shaˍ choˆ te-a ve chi ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Shaˍ choˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui tawˇ pa g'a k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ yuˬ law k'o kaꞈ, Manˇ mvuhˇmiˬ Manˇ liꞈ le, Manˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Htaiˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e le ve shaˍ choˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ choˆ g'a te ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Awˬ bon g'a hkanˍ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ g'a shiˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kanˉ te ve teˇ hpaˍ naˍ liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ le. Ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ leuˉ kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ yanˇ awˬ leuˉ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ hkuˇ teˇ hpaˍ teˇ naˍ liꞈ k'o hk'aˬ ma piˇ laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui piˇ laˇ kuiˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ hk'a caweh g'a bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw shaˍ tiꞈ taˍ leh, ngaˬ hui kanˉ te k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ peuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'a shuˍ shuˍ awˬ lawn awˬ taˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e aˬ ma pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, yaꞈ puiˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ leh hk'a shuˍ chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve lehˬ, ngaˬ Maˍlaˍhkiˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a ga laˇ ve Saˍ laꞈ Maˍlaˍhkiˆ leh hk'a shuˍ Lahu Media Ministry awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Chi hk'a shuˍ shuˍ law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Shawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ taˍ yoˬ le. Bye bye.